ki! Bharat Mata ki! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Team Karbi Anglong zindabad! Zindabad, zindabad! Doctor Tuliram Ronghang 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 zindabad! Thank you. Tangte ilitum along, ilitum kachopha alhi sarpo nangli ingelo. Si alangli nangli-et pen ilitum ning cheparong pon sinang, ilitum kasinghon alun si Ambika Das, Deepak Roti. Bharat Mata ki jai. BJP zindabad. BJP zindabad. BJP zindabad. Ingti, alangli ke film ta selambo, non ta selambo, selambo. Richard Ratha kadok eta. Lapen Vice President ta do, alangli jirpo ladak Rensing Teron. Alangli ta lapu CEM sir athengno vaino. APHLC abangphu atum lo lahai ke. John Kathar alongri dunpi atum lo, non ke aning isi ko presa alanglitum ta, Doctor Tuliram Ronghang sir alongsi do angthur lapen. Dothulang, Turupli, Rupuhi Ingtipi, Congress, alangli Congress ke sikiwang. Wang neli, amer poni thor thor po, apor damjui. O kali ke nanglitum hala ati mo. Kadokave ta Richard Bikha. Lapen dothulang ilitum along kasinghon Diphu MLA, kar alangphan sami karcho pai man chuniri do. Lapen dothulang, ilitum along BJP District President East Karbi Anglong, amei phu Sir Roland Killing akhai aphan sami, ilitum man peng pi ponlonang. Kadokave aphan. Dothulang ilitum along. Chephong Sajir pathu aklam along pini mass joining. Laso kepadopon laso amei along itum alohi sarpo man nai chot dun, itum Karbi Anglong Autonomous Council along CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen ke itum local MLA sir Bidya Sing Engleng akehai, pen chenglo pina. Charge APHLC along number 12 Vice President Sir Rensing Teron alangli kejapon along pini Harnian thak dolo lapen awa pen 23 do, japen adhar ke Congress, second ke Congress lo, pini non ini ACC atum pen panglo pen 53 akhak, japen ang join dun thot lo. Si kevangji lang arni, yang dong abot pen BJP an pa ini masi pini dak, bangke lang dong dak, ani aklong pen kama chak dun ko. BJP an dong pen ko si lang dong ko. Chematha pen pini dak nang join dun. Aji iyat Chephong Sajir Khelpotharot aji jogdan karjo BJP joining karjosuchi pata hoise. Karbi Anglong bigoto prai ek mah dui mah dhori protidine joining program kora hoise. Karbi Anglongor suke kune thik tenekua aji tar agote bibhinno areat mane joining program hoise. Tenekua aji Chephong Sajir Khelpothar aji 13ta gaon, Chephong Sajir arambo kori usor pare jiman ase, prai 13ta gaon jiman APHLC, Congress aru ekjut APHLC ase. Thik aji join kora. Okol APHLC 200ta odhik APHLC join korise. Youth Festival বহুত পুৰণি। উপ-সভাপতি, তেখেতৰ নেতৃত্বত APHLC আজি জইন কৰা হৈছে আজি। লগতে কংগ্ৰেছ মিলাই কিনে প্ৰায় 300 অধিক আজি আগন্তুক Lapen ke hadak Thiri along toilet pen chenglok, lahai pen rong kerset pen chenglok, lahai tame neli chechaklo, la ningkan isi angbong lahai scheme kedeng pon-etji aphansi pini neli ning klarsap pen pini dak rat athengno neli jai ponlo lapen pangdak ponlo. Akaprek asai angdeng kali pilo. CM ke neli thanglo ke ko. CM ke ardi si pinang ya len lo rat si lake. Ardi pipe jok aphanta. Oman laso aphanta. Te Hemprek kehang asong. Te ajil dingklui pen ilitum Hemprek kehang aphurkimo nangtum chinilo. Hemprek kehang amen pen kithi kejang atum ta dolo. Helium kecho atum ta dolo. Areng ahu keso atum ta dolo. Hemprek ajoine pen phate kejang atum ta dolo. Case kejutji atum ta dolang. Neli methang mata Hemprek amen pen chiklo jonni ra arnisi Karbi lo kacharli asong klembom ahut Nagaon jail along dolo. Lason thakthaksi penang atum laso pirthe pen chi-o nang dolo, nongpepo nongpepi atum aphan. Lasi Hemprek kehang amen pen politics pathu nangne. Hemprek kehang amen pen joka political party atum ta vote chohang nangne. Eklaivet do nangji. Laso asong, laso asong chejongje pin pen. Laso party, laso party chipupe pin pen. Laso dhorom, laso dhorom chipupe pin pen eklaivet dosi itum abangke Hemprek hang nangji. Laso ateng pensi chu kedamtang tame abarim a-MP, abarim a-CEM Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, abarim a-chairman MLA Doctor Dhorom Sing Teron pen chenglok, abarim EM Elwin Teron pen chenglok, lapen ke Karbi lo kacharli asong, KNCA, lapen apar tame dak la ASDC, lapen ke hala APHLC James Hanse atum pen chenglok, nelitum tame Team Karbi Anglong tame neli methang si kejaponlo, lapen ke MP ta dolo, MLA ta dolo, lasi EM atum ta dolo, lasi hadaksi Chief Minister alongsi Hemprek kehang dam. Hemprek kehang dam ke nane statue along ke longledetji mati ko kethitang along ke. Kehang damji si long nangji. Arloso hang damji pulote ta, arloso kedo hem si hang dam nangji mati. ERO office along, block office along, DC office along ke Hemprek hang dam longledet mati. Hemprek ke, Non paper te to put bang nangcherapdunji pu alam. Nangcherapdunji lapensi alangsi Delhi along alang appointment nang-enpipo, lapen ke chiklo jon thom jon phli angbong appointment ensi alang laso kachingki chethanji Karbi Anglong Hemprek kehang asong kedo-an aphan ta neli hangponji. La mama ning kehang Hemprek kehang asong kedo-an. Jongsi J I Kathar ta ning kehang pulote ponpo laphan ta. Jongsi aning kehang Ojit Timung atum, KASCOM atum ta dolang, KANCHASCOM atum do, KSA atum do, Karbi Riso Dorbar do, song kedo-an ta hangponpo. Lasi Hemprek ke nangji Karbi Anglong arat aphan keti. Hemprek ke nangji Karbi Anglong ri aphan. Lake Tuliram Ronghang anvet si cheraidetji pu kali ta ke lake. Lasi hang rapet nangpo, laso party, laso party pu chejongjedet nangpo, laso adhorom, laso adhorom pu chejongjedet nangpo, laso asong, laso asong chejongjedet nangpo. Eklaivet si do nangpo. Ako Hemprek amen pen politics pathu nangne. Hemprek nangji hangji pulote lake nangpiji alongsi hang dam nangpo. Chief Minister abang aphan abangke the pressure nangpidun nangpo. Assam government alangli chipudaklo, nehin pen ke thang alam avelo. Nangpiji ke central government. Central government ta cabinet decision do nanglang. Cabinet decision endet pen Narendra Modi a-government cabinet decision en nanglang. Laso ateng pen cabinet decision endet pen aphi President of India assent pi nanglang. Assent pidet pen asi speaker abang business of list along thapponpo. Lasi debate po Lok Sabha. Two third majority dolo pulote anke dak Lok Sabha pass det pen aphi Rajya Sabha pass nanglang. Pass det aphi si Article 244A abangke itum longji, autonomous state longji. Chopo.